Nikigambwa ngu gavumenti ekaha abahingi eitaka eririkwingana hiika bitaano omu mwaka gwa 1964 ngu kibaase kubayamba omu kwetunguura hamwe n'okureeberera abaana baabo kwonka hati nikibatangaaza kushanga hariyo omuntu atarikumanywa omu kyanga kyabo naagira ngu eitaka abahingi baine kuba nibarirugamu ahabw'okugira ngu nibaza kuba nibateekamu puroguraamu ya Palm Oil. Hati naanyizire kubagambira ku twasya n'akandi akakoryo aku turagire tuta? Bamwe omu bahingi nibagira ngu eitaka eri niryo barikwihamu eky'okureebereza abaana baabo hamwe n'okwetunguura omu maka gaabo kandi bamazire obwire buraingwa bakuhingamu. Eky'okumbinga omu society naagitembwire ndi omwana muto kuhitsya omu myaka 63 enyima kandi ariho ndikuriira ariho ndikunywera ariho ndikwororera efuuzi kandi naanye ndi efaakazi. So kibaire eky'akataawaana enyima y'ebiro bina Tuhuriire amakuru garikugira ngu Ramanzani Muhangi na Mwami Deus nka DISO owaabaire ari owaitu bo baagiire Kampala ngu Deus yaatureetera omuntu w'amaani ngu noomweta Mbabazi Kareeme. Nikigambwa ngu bamwe abari aha kakiiko nibateekateekwaho kuba nibo barikukoragana n'omugaiga kugaba eitaka ryabo. Kuba nitwihamu fiizi tureeberera abaana abamwe abashomire bakuruga omu kuhinga pamba na n'okuhinga ebyokurya ebi turikutamu bikatusindika omu maisho. Mbwenu nyowe naaba ninteekateeka ngu eitaka eri oku ririkutuyamba n'obu okumpeereza miriyoni igana ehiika emwe tihaine eki ziraanyambe. Omukuru RDC nakusiima. Nikyo waaya naagira nti yeta orundi orukiiko rutari rw'empoza. Hati mbwenu ho naareetera eshuura mbi ntashi abashaija n'abakyara obu ntuura nabo. Biri nyowe obu nkugira ngu ningyenda gye enyima oku hariyo enkorere ei nkugyenda ninsiiga. Omuny'ishengyero wa Katerera Honarebo Muhammad Hajji Katoto ashabire abahingi ngu bagire okuguma tihaine n'omwe araakwate aha itaka ryabo. Mugambire aba bantu abariyo nibahandiika ebibaruha ebi, actually itwe tutesize nk'aba n'aba district security office Tugizire ngu ogwo mushaija ahu araareebekire omuri Rubirizi omu nainga omuri Katerera akwatwe. Baheeriize owampiire omurimo akaruuru. Waaba oraza kubagyendamu orangyendaho mpora. Ahabw'okuba omurimo gwangye munonga hanu Rubirizi n'ogw'okubanza kuporotekitinga imwe abataine maani. Nikigambwa ngu abahingi aba nibahinga ekihingwa kya pamba hamwe n'ebihingwa ebirikuriibwa. Ndikiiro Ramadhan, Abwa TV West omuri Rubirizi.